Madhya Pradeshni Gwalior tongnai puja jata bumungoi khoroksa bwrwi bupha no khoroksa swlanai bini bumungkha Ramesh borok khoroknwi no 2014 no hinkhe no borok no kairo 2014 o puja jatapni bupha railway no loco pilot ni samung khlaio tei abagui no bo je samung khlai tongmani o railway o samung khlai tongnai no nai akoi bwsajak bai kok surui arrange marriage khlaiui borok khoroknwi no 2014 o kairo o kaham kwrwng khlaiui puja jatapni bini buma cheraio no thwi thangmani bagui puja jatap bisi bwrwi bumanliya bo 12 jora no porisio puja jatapni chehra goron rok belai kheno naithok bo je jagao thango family function kaliberi amo kahai jagao bini uporo jotono bono naithokjagui fida wngwi thango tei bupha amo kahai kogrok no saimanwi nugui amo kahai kheno bo samung khlai tongmani jagani borok no nai no Ramesh bini bumung bo bai kai rekha hinkhe joto thikthak no cholwi tongmani kaijakpaimani yagulo phano puja tei Ramesh joto tongthok chathok happily life khlai no katiwi tongmani haikhe 1.5 bochor lai thangkha borok khoroknwi kaijakmani sal hingkha hinkhe achomsa 2016 sono কয়েকজন গুন্ডা মাফিয়া রক রমেশনি উপরও গুলি হামলা খাইকা tei o guli hamla khlaithani o Ramesh ni sago belai kheno dukhu mankha o guli nangui po Ramesh thimale thiliya haipano sak belai kheno serious condition o klaikha bo aboni yagulo kheno borok thangui police rok ni thalio complain khlaika gangkhe report khlai mamni yagulo kheno saimankha abo bareni gunda hinui hinkhe o bareni gunda yakheba bara najak gunda obo kebon haria obo bini bihik puja nuhunui naharmani eba kheba bara naharui naharmani gunda no yakheba kokthai bai sana thangka hinkhe Ramesh ni uporo je gunda rok hamla khlaimani obo bihikni dagimung bai no khlaijago joto hinkhe aboni yagulo kheno o mamlani sunwai wnggo pujani uporo oborok no twiwi case khlaio bwsaini uporo haikhe hamla rok khlairimani bagui tei aboni bagui no Gwalior o court o puja lagatar kaisa tarik yakhebe tei kaisa tarik amohai thangnani mangnangui tongo o cases rok no twiwi ke borok rok puja rok no o puja no nugui jatre pot kok rok bo salaio tei jara saimani yarok borok bo belai kheno wanajago amsuksa bwrwi naithok tangui court o salprum no o tariko mamang no phai hinui joto no wanajakpaio bo tamo khlaimani tongkhana asuk bwrwi kaham tei omo kahai gurunani nangui tongkha hinui omo kahai no din laio hingkhe jora sakpaiya 2017 ni sal apurbo court o phaiui puja kalyan bumungoi khoroksa swlabai sini laio arjagao aboni yagulo kheno o kalyan bo salprum no tei o court o manglai suwi tongo abagui bo adino hingkhe puja no swngkha nung tamo guna khlaika je tamo pap khlaimani bagui omo kahai court o manglai sui tongnani nangkhaini aporo kheno puja saka bini uporo jutha yakheba swnamjak thokai cases bini uporo phinui rejakha abagui court o laisima tongnani nangkha hinui je kotimani kogrok no sawi khwnarika bahai bini bwsaini uporo gunda rok hamla khlai obo bosi naharu rok hinui sajakma rok no twiwi aboni yagulo kheno kok salaite borok langka kok salai tonglaika kalyan wngkha janchini tongnai khoroksa borok hingkhe kalyan bo sawi khwnarika bini uporo 6ta cases tei o 6ta cases o dokarimani marpit yakheba bulai toklai khlaimani sikok mangkok wngui ongkhorui manjakmani amo kahai mang 6ta cases kajak bini hinkhe o borok bo joto thokai cases phinjak borni uporo abo kahai hinui sakha bobo
kok salaite borok sinlai dol kahai ingui thangka hingke number of exchange khlaika hingke afro borok nogo thangui by calling kok rok salaio hingke kok salaite dol ni borok bahai ke hamjaklai thanglaika abo jorobe baksa sislabliya hingke kok salaite terek hingke no puja gwalior no yakaroi kalyan bai jansiwo kharai thango bo bai tei jansiwo hingke borok kaisa baranok naharo tei arjakao baranok nahari borok living relationship o khorognoi tonglaio 2 বছর jora to joto kaham kwrwng no choliwi tongmani je new husband kalyan bai fia ba 2 বছর ni agolo 2019 ni salo keno road accident o kalyan ni langma chowi thangka kalyan thaimani agolo puja afro hingke teisa haino hai saksai jo ngui thango tei abani agolo keno puja emon je lama o yapriseka obrok no tui boni ji sak pono sawi manliya kalyan thaimani agolo bini nok jansi je jago o bini basei dara bini bukra juk tongo ar jago thangui joto koboi kok sawika bahai ke borok khorok nei kaijak laiui baranok naharoi living relationship o tongui tongkha rok joto koboi kok thangui sawika o joto kok saimanmani agolo kalyan ni family ni borok rok bono accept khlaika tei kalyan ni nogo tongnani bagi bo jaga rok rwkha bono bukra boni bwsajak haike no borok ni nogo thai reui tonikha hingke jotoni slai sikang hingke kalyan ni bu phasaimanka puja bisi porijagya abago graduate college o puja no admission khlai rwkha ar jagao graduate complete khlaiton hinui boni bwsajak kahaike wan sukui aboni logi kalyan ni bini bota tei bini bubarchi bono belai kheno maya ador khlaio boni nokni bahanok je khai hino aboni yagolo kheno je kalyan ni bota tongnai yakheba puja ni buwai tongnai bo baino tomung sitra tongnani jengkha bo aboni yagolo kheno bini life o emon je gotna gotinani nangkha terek obono tui part 2 norok joto full story saimannai।